kita akan memberi obat buah hati. Aduh, dia lagi sakit, pilek, batuk. Ini dia obatnya. Ini dia obatnya, sirup sama. Oke, bos. Ya, ini dia. Ibu lagi makan dia. Camul. Mama. Tuh le. Kita akan memberi obat sirup. Oke. Terus dulu loh. Dulu le. Turunan. View. Tada. Geng kada. Kuku. Ambil minum obat batuk ya. Inilah tutorial cara memberi. Apa? Gini nah duduk bae. Ujungnya gini. Sirup sama serbuk. Serbuk. Putih itu nggak ada enggak? Bismillah le, jam tekan loro tinggal kacang kering bodo mati. Tinggal siji ngetunggu urip ngandung endang waras ya le. Betul pada ini ya. Setelah obat dicampur aduk, jadi begini langsung saja kita celipur landut, ngeng, kita tripur sudah bila mau minum, tripur hati, iya bagus. Aduh, jangan mau. Tak nih apa lo? Bisa saya kan mas? Yang bunuh akhirnya dia lihat lagi, ngeng. Akhirnya dia mau lagi. Oh, cok. Cepat mari, ge. Nah. Nikol. Kale. Lah. Halo, nando mimik obat lagi. Lihat, lagi. Lihat. Bagus. Ngang. Kau isi oke. Bagus nak. Lihat dia kecil sudah pandai minum obat. Kita nanti masuk TV nak. Ayo masuk lagi nak. Lihat. Pon telas. Berenang. Pon. Tutup anu nih isi saya ditret dulu. Trit. Pon. Jadi umbeni di sini, jadi umbeni putih saya. Sudah bos. Ini adalah nanti tadi habis klinik ini apa? Guyule. Dadah, be. Dadah, be.